Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Программа «Ӕлхуйнӕ» дзоруй цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл, нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнаджи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелн ӕлхуйни хузӕн ачи бон дзорӕн дууӕ мине фӕндзӕймаг анзбӕл. Ечи рӕстӕг Америки Еугонд Штатти равзурстонцӕ президент. Дуккаг хатт рамулдта республикон партий минӕвар Джордж Буш. Ӕз фудгин нӕ дӕн. Уӕхӕн дзуапп лӕвардта тӕрхони лӕгтӕн Саддам Хусейн, Ираки разамонӕг. Ӕ кӕрон ӕрцудӕй америкӕгти туххӕй. Уӕд бӕрӕг нӕма адтӕй, сабур царди кӕрон ке рцудӕй ӕгас Ираки цӕргутӕн. Цӕгат Иристони равзурстонцӕ нӕуӕг сӕргълӕууӕг Мамсурати Таймураз дӕс анзи адтӕй республики хецау. Мӕскуй ӕрӕмбурд ӕнцӕ Европи паддзахӕдти разамонгутӕ. Ӕмбурд цудӕй Уӕрӕсе ӕма Европи Цӕдеси идарддӕр архайди туххӕй. Ачи бон нӕмӕ кӕсуй аргъауи хузӕн. Ачи анз равзурстонцӕ дуйнейон физики анз. Цӕхуӕн адтӕй над ачи историон цаумӕ ӕма чи медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнӕй Къусрати Анатолий. Дзӕбӕх Анатолий. Дзӕбӕх Оксана. Еу радзурдмӕ фӕндуй радзорун, кӕци ӕрцудӕй ӕцӕгӕйдӕр царди медӕгӕ. Еу ирон гъӕуи райгурдӕй биччеу, ӕма фӕндадтӕй базонун дуйне цӕмӕй кондӕй. Ма арази чи адтӕй, ечи гъуддӕгутӕ ӕппундӕр нӕ дзурдтонцӕ, абони содзӕнӕй устур над царди медӕгӕ скӕнун. Мӕгур фидӕ ма мадӕ ӕма хенур ахури гъуддаги дӕр ӕвӕдзи нечи рауадайдӕ. Фал уотӕ хъӕбӕрӕй фӕндадтӕй исун ӕма царди медӕгӕй бал хъӕбӕр зинтӕй бал рауайидӕ. Тугъд райдӕдта, е ӕнӕнездзийнадӕ зинтӕй бал рацудӕй ӕма ци фӕндадтӕй кӕнун, стъалутӕ цӕмӕй цӕрунцӕ, ечи гъуддаг бон нӕбал адтӕй кӕнун, уомӕн ӕма астрономий обсерваторий абон косун на адтӕй. Фал уӕддӕр иннӕ над райгон кодта хецӕн ма физики надбӕл рацудӕй. Ма устур ахургонд иссӕй мӕнӕ нӕ Цӕгат Иристони паддзахадон университети берӕ ӕнзти фӕккуста, берӕ студенттӕ рауагъта, берӕ специалисттӕ, кӕцитӕ физики наука кай, уой рӕсугъддӕр искодтонцӕ. Ӕма йӕ ном ӕй Сиукъати Николай фурт Василий. Ма Мӕнӕ уотӕ фӕндадтӕй ахур кӕнун ӕма хенур ӕхецӕн нӕ рауадӕй астрономий гъуддаг искӕнун. Фал ма архайдта, цӕмӕй айдагъ мӕнӕ устур скъолай ка ахур кӕнуй, етӕ игон ма кӕнонцӕ астрономи, фал мӕнӕ фӕсевӕдӕн дӕр сувӕллӕнттӕн райгон кодта уӕхӕн киунугӕ ниффинста Дун-дуне нӕ алфамблай. Ӕма мӕмӕ хенур хъӕбӕр дессаг кӕсуй, хенур ечи фӕсевӕдӕн, ечи фӕлтӕрӕн хъӕбӕр зин адтӕй ахур кӕнун. Фал уӕддӕр уотӕ сӕ хъӕбӕр фӕндадтӕй ӕма царчин чи фидбилизтӕ нӕ кодта, уӕддӕр сӕ гъуддаг ба нӕ уагътонцӕ. Ма ечи уарзондзийнадӕ ахурадӕмӕ кӕцӕй цӕмӕ фӕззиндтӕй? Диссаджы дзӕбӕх радзырд у, Оксана. Ӕцӕгӕйдӕр Сиукъаты Никъала у стыр ахуыргонд лӕг уыди, стыр кад ӕмӕ ном скодта Ирыстонӕн. Ныр дӕ фарста, ома кӕцӕй рахаста уыцы уарзондзинад наукӕмӕ, уый та иуыл баст у, мӕ Никъала райгуырд ӕмӕ схъомыл райгуырд Советтон Цӕдисы размӕ 1916 азы. Фӕлӕ схъомыл Советтон Цӕдис, уый уыди Иунӕг нӕ уыд уӕды дуджы, уӕды дуджы ахуырадӕн уыди бирӕ кад. Зӕгъӕм, советон хицауады бындурӕвӕрӕг Ленинмӕ ахӕм ныхас уыди, фӕсивӕдӕн сӕйрагдӕр хӕсыл нымадта ахуыр, ахуыр ӕмӕ ахуыр. Советон скъолайы алы ран дӕр уыцы лозунг уыдис, уӕлдӕр ахуырады дӕр уыди, алы ахуыргӕнӕн чиныгуы дӕр уыди. Ӕмӕ уый канд лозунг нӕ уыдис, фӕлӕ царды мидӕг дӕр ӕвдыст цыд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдӕн уырнын кодтой, ома царды мидӕг зонадмӕ ахуырадӕн стыр ахадындзинад ис, ӕмӕ уырдӕм уыдонмӕ тырнын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр тырныдтой уыцы хъуыддагмӕ. Гъер зӕгъӕм, мӕхицӕй дын ӕй зӕгъон, ӕз хъӕууон скъолайы ахуыр кодтон ӕмӕ нӕ хъӕуы скъолайы уыди библиотекӕ. Мӕ дзӕбӕх хъӕзныг библиотекӕ уыдис. Уыцы библиотекӕйы уыди журнал «Квант». Квант та физикӕ ӕмӕ математикӕйӕ. Хицӕнмӕ хицӕн фарстатӕ арфдӕрӕй хӕлд цыдысты скъоладзаутӕн, сӕрмагондӕй скъоладзаутӕн. Гъер ахӕм журналтӕ дӕр дзы уыд, зӕгъӕм, «Цард ӕмӕ наука», «Наука и жизнь», уыдис фӕсивӕдӕн техникӕ, техника молодежи ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ноджы ма хъуыды кӕнын, ӕмӕ физикӕйы кабинеты уыдис кинопроектор, ӕмӕ нын-иу дзы хаттӕй-хатт ӕвдыстой зонадон, популярон кӕнӕ ахуырадон кинонывтӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕнимӕ сабийӕ советон дуджы рӕстӕджы адӕймагӕн йӕ сабибонтӕ йӕ мӕлӕты онг мӕнӕ уыцы хабар чи у, ахуыр, ахуырмӕ ахуыр, уый йемӕ кодта ӕмдзу алран дӕр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд дӕр уыцы хабар истой сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс ӕмӕ-иу дзы рауад ахӕм лӕгтӕ, куыд мӕнӕ профессор Сиукъаты Никъала. Енор ачи бон хъӕбӕр арӕх фӕдздзорунцӕ фӕсевӕдӕн дӕр нӕ паддзахади хецауадӕ, уома социалон лифттӕбӕл. Ӕма мӕнӕ Советон Цӕдеси ба ахурадӕ адтӕй ӕцӕг социалон лифт, кӕд се барӕ лӕвардта, мӕнӕ кӕд дӕ фидӕ-мадӕ мадӕ кӕсун ӕма финсун дӕр нӕ зудтонцӕ, фал дӕу бон ба ӕй исун устур ахургонд, устур бунат ниййахӕссун. Ма мӕнӕ рохсагут мӕ баба мӕнӕ уотӕ фӕдздзоридӕ. Енур генерал Гацолаев ка адтӕй, е дӕр городтаг скъола нӕ фӕцӕй, хуӕнхаг скъола фӕцӕй ӕма мӕнӕ артиллерити гъуддӕгути устур бунат ниййахӕста, тугъди рӕстӕги хъӕбӕр фӕййанхус кодта. Ома уой туххӕн ӕй зӕгъун, ӕма советон рӕстӕги ахурадӕбӕл кӕми ку дзорӕн, уӕд хъӕбӕр устур хуарз гъуддаг бунати ивӕрд адтӕй. Афтӕ уыд, фӕлӕ Советон Цӕдис куы ныппырх, уӕд ивд ӕрцыд советон ахуырады системӕ ивд ӕрцыд. Ӕмӕ 2003 азы райстой, нӕ бӕстӕйы райстой Болонийы системӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, зӕгъгӕ, советон ахуырады системӕ йӕ къах скъуырдта балонкӕйыл ӕмӕ фӕкалд. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ ахуырад фӕстӕмӕ ралӕууыди. Цӕмӕн ралӕууыди, уымӕн та аххосаг и ӕмӕ зӕгъгӕ дӕр кодта комкоммӕ 2007 азы, уӕд министр уыди Андрей Фурсенко. Ӕмӕ Селигеры стыр ӕмбырд уыди фӕсивӕдӕн, ӕмӕ иум раныхас кодта ӕмӕ дзы загъта мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕ. Зӕгъгӕ, дам, советон ахуырады хъӕндзинад уыдис уый, ӕмӕ сфӕлдыстадон адӕймаг схъомыл кӕнынмӕ хъавыд. Фӕлӕ ныр та нӕ хӕс у дӕсны фӕлхасгӕнӕг схъомыл кӕнын, кӕцы арӕхстджынӕй пайда кӕндзӕн ӕндӕрты сфӕлдыстадон фӕллӕйттӕй. Цӕбӕл ма дзорӕм? Ермак фыста цы дзурын хъӕуы, нӕ? Ома махӕн не скъоладзауты сфӕлдыстады хабӕрттӕ ницӕмӕн хъӕуынц. Мӕнӕ фӕлхас кӕнын сахуыр уӕд царды мидӕг ӕмӕ исты ногдзинад куы бахъӕуа, исты технологи куы бахъӕуа, уый та ӕндӕр искӕмӕй балхӕндзысты. Ӕмӕ исчи йӕ технологи, чи зоны, нӕдӕр радта, нӕдӕр ӕрауайӕг. Мӕнӕ ма ӕртӕккӕ цытӕ цӕуы дунейы, уыдон уынӕм. Ӕмӕ Афтӕ ӕнцонтӕй не сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Ныр фӕлхас кӕныныл чи фӕцайдагъа, уымӕн та йӕ царды мидис ӕмӕ йӕ царды нысан свӕййы ӕрмӕстдӕр ӕхца бакусын ӕмӕ йӕ бахардз кӕнын. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр хъӕуы. Фӕлӕ ӕндӕр куы ницы хабар уа, уӕд адӕймагӕн та йӕ фадӕттӕ кӕнынц къуындӕгӕй-къуындӕгдӕр. Сфӕлдыстадон хъомыс та у Хуыцауӕй ратгӕ хӕрзиуӕг. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ банымӕг уа, Хъусдард ӕм куы нӕ уа ӕмӕ йыл архайӕг куы нӕ уа, уӕд банымӕг вӕййы. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та уыцы курдиат адӕймаг дзы куы пайда кӕна, уӕд райхӕлы ӕмӕ рапарахат вӕййы ӕмӕ уӕд равзӕрынц мӕнӕ Сиукъаты Никъалайы хуызӕн стыр ахуыргӕндтӕ. Дыууын дыккӕгӕм азы майы мӕйы ахӕм ныхас загъдӕуыди ныртӕккӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр чи у Фальков, уый загъта афтӕ, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе аппардзӕнис Болонийы системӕ ӕмӕ сфидар кӕндзӕни йӕхи сӕрмагонд ахуырады структурӕ. Хӕдзарӕй халон хъӕбӕр ӕнцонӕй. Фӕстӕмӕ аразун ба зиндӕр гъуддаг ӕй. Ӕма ма уой медӕгӕ ба мӕнӕ ахуради ӕма науки туххӕй ку дзорӕн, кӕчи ӕй консервативон системӕ. Ма си уӕхӕн тектоникон змӕлдтити фӕсте хъӕбӕр зин ӕй уайтагъд фӕстӕмӕ хуарз гъуддӕгутӕ исаразун. Уой туххӕн ма ами гъӕуй рӕстӕг. Ма нин ечи рӕстӕг ес, уой ма лӕдӕргӕй ӕма мӕнӕ кӕчи реформитӕ кодтонцӕ, етӕ хъӕбӕр бакустонцӕ, цӕмӕй ӕригон фӕсевӕд ка, етӕ наукӕмӕ ма цӕуонцӕ. Уой туххӕн ма сӕ фиццагидӕр ӕхца минкъий ес, дуккаги нӕдӕр дӕ паддзахадӕ нӕ нимайуй, нӕдӕр дӕ адӕм нӕ нимайунцӕ. Чи косис, чи кӕнис, уомӕн кадӕ неке кӕнуй. Ӕма уӕд ӕнцондӕрӕй бизнес, мӕнӕ экономикон, финансон гъуддӕгути фулдӕр хуарздзийнадӕ кӕми ес, уордӕмӕ рацӕун. Ма фӕстӕмӕ ечи фӕсевӕд куд ӕнгъезуй ӕрбакӕнун наукӕмӕ нури гъуддӕгути медӕгӕ? Ӕнцон хъуыддаг нӕу уый. Наукӕйы фӕсивӕд дардмӕ лидзынц. Уый тыххӕй мӕ дӕхӕдӕг ӕй загътай, уый тыххӕй мӕ алы адӕймаг дӕр тырны йӕ царды фӕрӕзтӕ хуыздӕр кӕнынхъом кӕм уыдзӕн, ахӕм куыстмӕ бацӕуын. Ӕмӕ тынг раст кӕнынц. Ӕмӕ цӕмӕй хъуыддаг раздӕха фӕстӕмӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕд наукӕмӕ разӕнгард кӕной, уый тыххӕй наукӕ ӕмӕ ахуырад сывӕрын хъӕуы бӕрзонд бынаты. Мӕнӕ советон дуджы куыд уыдысты, афтӕ. Ӕмӕ ма ноджы чи зоны, бӕрзонддӕр уый тыххӕй ӕмӕ ныртӕккӕ наукӕ ӕмӕ ахуырад ноджы тыхджындӕр хъӕуынц. Ӕмӕ ам уыцы фадат ис ӕмӕ иуырдыгӕй хицауад хъуамӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйӕн йӕ ном, йӕ кад бӕрзонддӕр кӕна, ном, кад, стӕй уӕд ӕхсӕнады ахадындзинад бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд кӕна, уӕд фӕсивӕдӕн дӕр сӕ цӕстӕнгас фылдӕрӕй-фылдӕр здӕхт цӕудзӕнис ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ. Уый разӕй загътай хъӕбӕр раст, ачы бон мах дзорӕн технологикон суверенитети туххӕй. Ма дӕмӕ специалисттӕ ку нӕ уа, уӕд дӕхе бон нӕ уодзӕнӕй кӕнун. До гъӕуама дӕмӕ уа ӕхца, цӕмӕй ӕлхӕнай фӕсарӕйнаг паддзахӕдтӕмӕ. Ма ибӕ расгъуддаг нӕй. Мӕнӕ бавдистонцӕ рӕстӕгдӕр, фехгӕнунцӕ дортӕ ӕма идарддӕр ба чи кӕнис, уой кӕнӕ. Специалисттӕ гъӕуй. Ма специалисттӕ цӕмӕй уонцӕ, уомӕн ба университети уайтагъд нӕ фӕззиннунцӕ, фал гъӕуама скъолай ӕрдӕмӕ сӕ хӕццӕ куст цӕуа. Ма ами гъуддаг куд цӕуй? Фӕстаг цалдӕр азы нӕ бӕстӕйы хицауад райста бирӕ уынаффӕтӕ технологон хӕдбардзинады тыххӕй. Ӕмӕ уыдон тынг раст сты. Уый тыххӕй мӕ мӕ ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы размӕ цы стыр хӕстӕ лӕууы, алчидӕр сӕ зоны. Мӕнӕ нӕ ныхмӕ растадысты ныгуылӕн паддзахӕдтӕ, мӕнӕ хӕст цӕуы, мӕнӕ алыгъуызон санкцитӕ. Ӕмӕ херхуыдӕттыл фӕтых уӕвынӕн ӕрмӕстдӕр иу фӕрӕз и. Уый у наукӕ ӕмӕ ахуырады фӕрцы. Уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ дунейы рӕзы ног технологиты цардӕвӕрд. Ӕмӕ-иу цы ерысы чи фӕраздӕр уа, уыдон уыдзысты размӕдзыд ӕмӕ хъӕзныг паддзахӕдтӕ, иннӕтӕ та уыдзысты фӕстӕзад. Ӕмӕ уый тынг хорз хъуыддаг у, хицауад йӕ цӕст йӕ хъус кӕй дары мӕнӕ ацы фарстамӕ, ома технологон суверенитетмӕ, стӕй уӕд алы регионтӕн дӕр бахӕс кодта, цӕмӕй сӕхи программӕтӕ скӕной, ома технологон размӕдзыдӕн. Хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу, стӕй ӕнцон хъуыддаг дӕр нӕу ӕмӕ иу азмӕ дыууӕ азы хъуыддаг дӕр нӕу. Йӕм хъӕуы дӕргъвӕтин программӕ 10-20 азы ӕмгъуыдмӕ, чи зоны ноджы фылдӕр. Евангелийы ис ӕмбисӕндтӕ, Чырыстийы ӕмбисӕндтӕ, ӕмӕ дзы иу хуыйны тауӕджы ӕмбисонд. Мӕ ух афтӕ. Тауӕг рацыди быдырмӕ ӕмӕ быдыры аппӕрста тауинӕгтӕ, хоры нӕмгуытӕ. Ӕмӕ уыдонӕй иутӕ ӕрхаудысты фӕндаджы былгӕрон ӕмӕ сӕ мӕргътӕ ауыгътой. Мӕ зӕнди рауад. Иннӕтӕ та ӕрхаудысты дурты ӕхсӕн, хуырджын мӕры, ӕмӕ уыдон ӕвзӕртӕ сыппӕрстой, фӕлӕ хур куы ракаст, уӕд ампылдысты ӕмӕ бахус сты, уый тыххӕй ӕмӕ уидӕгтӕ ауадзыны фадат нӕ уыд. Аннӕтӕ та ӕрхаудысты сындзыты бын ӕмӕ рӕзынмӕ хъавыдысты, рӕзгӕ дӕр скодтой, фӕлӕ хӕмпӕл сӕ ныххуыдуг кодта, хӕмпӕл сӕ ныссыдта. Ӕмӕ уыдонӕй дӕр ницы рауад. Фӕлӕ хорз мӕрмӕ, хорз зӕхмӕ чи бахауди, уыдон та радтой тыллӕг. Мӕ уыцы тыллӕг та уыдис диссаджы дзӕбӕх тыллӕг. Иу ӕфсирӕй, иу гагайӕ иу ӕфсир, иу ӕфсирӕй та кӕм 30, кӕм 60, кӕм 100 хоры нӕмыджы равзӕрди. Герхи фӕсномыгӕй нысан кӕны уый, ӕмӕ тауӕг, тауӕг у Чырысти йӕхӕдӕг. Тауинаг та у Хуыцауы дзырд, ӕмӕ быдыр та у дзыллӕты адӕм. Ӕмӕ адӕммӕ Хуыцауы дзырд куыд хӕццӕ кӕны ӕмӕ адӕмы хсӕн куыд парахат кӕны, афтӕ адӕмы цард дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ӕмӕ адӕмӕн сӕ уды фарнӕй кӕнгӕ у алцыдӕр материалон хъуыддӕгтӕ дӕр. Мӕ ацы хабарӕн ӕндӕргъуызон бамбарӕн дӕр ис. Ӕндӕргъуызон ома тынг ӕввахс, фӕлӕ мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уыцы уавӕртӕм ӕй ӕрымных кӕнӕм. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр и, ӕмӕ тауӕг у ахуыргӕнӕг, ӕмӕ тауинаг та у ног зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ уӕдӕ быдыр та у дзыллӕ, ома нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдмӕ уыцы ногдзинӕдтӕ, уыцы ног технологитӕ, ног зонындзинӕдтӕ чи, чи хӕссы, уымӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг абон ничи кӕны. Ӕмӕ мӕнӕ зӕгъыс, специалисттӕ хъӕуы. Мӕнӕ абон дӕлӕ скъолайы чи бады, райсомы специалисттӕ уыдон сты. Райсом паддзахады ныфс уыдон сты. Мӕ хиуыдонмӕ уыцы ног ныхас, уыцы ногдзинӕдтӕ куы нӕ хӕццӕ кӕной, уӕд цы ныфс хъуамӕ бавӕрӕм? Къостайы ныхас та афтӕ уыди: Нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ мӕ хуымгӕнды хай. Ома Къоста цӕуыл тох кодта? Къоста тох кодта ирон удварныл, ирон удварны размӕдзыдыл ӕмӕ йӕ хуыдта йӕ хуымгӕнд. Ӕмӕ-иу уыцы хуымгӕнды куы бакусай дзӕбӕх, уӕд дарддӕр та Къоста афтӕ зӕгъы: Дзаг хорӕй мӕ хордон, бӕркадджын мӕ зӕхх, хӕдтулгӕ мӕ уӕрдон, мӕ фӕндаг уӕрӕх. Герман дӕр цы зӕгъӕн ис? Рӕсугъддӕр не нхъезуй цыхъон. Ма нифс бадӕттуй, енур хъӕбӕр берӕ кусти кӕнун гъӕудзӕнӕй. Фал нифс бадӕттуй мӕнӕ куд расагътай, хъӕбӕр хуарз фӕсевӕд ес, мӕнӕ мӕхуӕдӕг университети косун ӕма заманай фӕсевӕд си ес, ӕцӕг сӕ хӕццӕ зонун гъӕуй косун, цӕмӕй идарддӕр разнадбӕл, рӕсугъд надбӕл рацӕуонцӕ. Ӕма мӕнӕ будуртӕбӕл ӕма дзоргӕй ӕримистон еу дзурд, ома мӕнӕ реформитӕ ка кодтонцӕ, къулумпинатбӕл ка ивардтонцӕ айдагъ ӕгас паддзахадӕн, фал мӕнӕ наукӕ ӕма ахуради гъуддаг дӕр. Етӕ уотӕ ӕнгъалдтонцӕ, ӕма кӕд ивӕргӕ нӕ кӕнунцӕ, фал нӕ зудтонцӕ, мах нӕмгутӕ ке ан, уой. Ӕма ӕцӕгӕйдӕр хуарз нӕмгутӕ разиннӕм. Фал мӕмӕ еу гъуддаг ӕримисун фӕндуй. Мӕнӕ мин 1964 анзи советон ахургӕндтӕ Александр Прохоров ӕма Николай Басов райстонцӕ Нобели преми. Лазер райгон кодтонцӕ. Ма ечи гъуддаг ӕвӕдзи фегъустонцӕ берӕтӕм, фал ӕвӕдзи беретӕ ба нӕ зонунцӕ, уоми ирон къахдзӕф дӕр ке ес, уой. Уой дӕр ма къахдзӕф силгоймаги къахдзӕф. Мӕнӕ устур ахургонд Бутати Фатима устур куст бакодта, цӕмӕй ечи гъуддаг рауайа. Ма кудтӕмӕ кӕсуй Анатолий? Тагъд рӕстӕги ма хуӕнхаг бичеу, хуӕнхаг кизгӕ уӕхӕн устур Нобели преми райсӕнцӕ физикӕбӕл уа, химибӕл уа, ӕндӕр ести гъуддагбӕл. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыгӕнӕн дӕр ис. Ӕрмӕст мӕм иу фиппаинаг и, хӕххон чызг кӕнӕ хӕххон лӕппуйы ӕнтыстдзинӕдтыл куы фӕдис кӕнӕм, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма сын ныллӕг кӕнӕм се сгуыхтдзинад. Уый тыххӕй мӕ хохӕй ӕмӕ быдырӕй нӕу, фӕлӕ у Хуыцауӕй лӕвӕрд, Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат куы уа адӕймагмӕ, ӕмӕ стӕй адӕймаг рохуаты куы нӕ ныууадза, фӕлӕ куы архайа курдиат райхалыныл, уӕд уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй мӕ ма басгуыха. Чи зоны, Нобелы премийы онг не схӕццӕ уа, фӕлӕ фӕлӕ уӕддӕр исты равдисдзӕни. Ӕмӕ иу дӕр куы равдиса, иннӕ дӕр куы равдиса, афтӕ сау хабар ма уа, фӕлӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы хабӕрттӕ парахат кой Ирыстоны ӕмӕ иу ӕмӕ дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ нӕ, фӕлӕ дӕсгӕйттӕ ӕмӕ мингӕйтты куы цӕуой ахуырмӕ ӕмӕ наукӕмӕ, уӕд дзы Нобелы преми дӕр уыдзӕн. Фатимӕйы тыххӕй дӕр мӕ иу цалдӕр ныхас зӕгъын фӕнды Бутаты Аслӕнбеджы чызг Фатимӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Фатимӕ цы хӕдзарвӕндагӕй рацыди, уыцы хӕдзарвӕндаг цыдӕр Хуыцауӕй нысангонд уыдис. Уый тыххӕй мӕ Фатимӕйӕн йӕ фыд дӕр ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕ дӕр уыдысты тынг ахуыргонд адӕм. Зӕгъӕм, йӕ фыд йӕхӕдӕг уыдис юрист, йӕ фыдыфсымӕртӕй иу уыди сырх профессурӕйы къухдариуӕггӕнӕг Мӕскуыйы, иннӕ уыд экономист, ӕхсӕн паддзахадты экономикӕйы эксперт уыдис, иннӕ дӕр уыди паддзахадон кусӕг. Стӕй йе фсымӕртӕ дӕр афтӕ рацыдысты зындгонд адӕм. Йӕхи цыдӕр ӕнахуыр бинонтӕ уыдысты иудон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм дуджы цардысты хӕццӕ дуджы ӕмӕ дзы цалдӕрӕй-цалдӕрӕй революцийы цӕхӕр басыгъта, йе та мӕнӕ репресситы цӕхӕр басыгъта. Фатимӕйӕн тынг зын уавӕрты уыдис размӕ цӕуынӕн. Фыццаджы-фыццагдӕр йӕ мад раджы амардимӕ йӕ кӕстӕртимӕ архайдта. Стӕй уӕд йӕ дыккаг мадимӕ дӕр нӕ бафидыдтой ӕмӕ ам ахуыр кодта Дзӕуӕджыхъӕуы, фӕлӕ стӕй ацыди Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ Мӕскуыйы фӕцис педагогон институт, стӕй иу-дыууӕ азы акуыста ахуыргӕнӕгӕй техникумы, ӕмӕ уый фӕстӕ бацыди электротехникӕйы иртасӕн институт уыдис, ӕмӕ уырдӕм бацыди зонадон куыст кӕнынмӕ. Цы лабораторимӕ бацыди, уым та къухдариуӕггӕнӕг уыдис Валентин Фабрикант. Уый дӕр уыди, уый та Мӕскуыйы университет, кстати, физикӕ, математикӕйы. Ӕмӕ фабрикант стӕй ӕндӕр куыстмӕ куы ацыди, уӕд уыцы лабораторийы къухдариуӕггӕнӕг сси Фатимӕ Бутаты чызг. Ӕмӕ йӕ ацы дыууӕ ахӕм куыст бакодтой, къорд ма сын уыдис, ӕмӕ Прохоровы Мыбасов Нобелы преми цы сгуыхтдзинады тыххӕй райстой, уымӕн йӕ ратӕдзӕн йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ уыдысты Фатим ӕмӕ Валентин фабрикант. Фабрикант йӕ мыггаг, йӕ мыггаг, йӕ професси нӕ уыд. Уыцы фыццаг къахдзӕфтӕ уыдон скодтой. Ӕмӕ йыл ӕз бирӕ фӕдис кодтон, цӕуылнӕ, цӕмӕн афтӕ рауади, уый тыххӕй мӕ Фатимӕмӕ Бутаты чызгмӕ фабрикант цы куыст бакодтой, уый уӕрӕх мыхуыры нӕ рацыди. Цыдӕр бынӕттон журналтӕ рауагътой ӕмӕ уымӕ афтӕ апарахат уыдаид, ахуыргӕндты хсӕн ме базыдтой, ахӕм хъуыддаг не рцыд. Ӕмӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн ӕз ӕмӕ Фатимӕйӕн йӕ хиуӕттӕ репрессигонд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ тарст уыд, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй йӕ адӕмы знаджы чызг кӕнӕ хионы хуызы ма бафхӕрой. Ӕмӕ фабрикантӕн дӕр раст афтӕ уыдысты йӕ хабӕрттӕ, уымӕн дӕр чидӕртӕ йӕхиуӕттӕй репрессигонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи бааууон кодтой ӕмӕ афтӕ мӕнӕ хуры рухсмӕ рацӕуой, адӕмы рӕгъмӕ рацӕуой ӕмӕ сӕ куыстытӕ рахӕссой уӕрӕх ахуыргӕндты рӕгъмӕ, ӕвӕццӕгӕн нӕ уӕндыдысты. Ӕндӕр ын, ӕндӕр ын ницы хуызы бамбарӕн ис, ацы афтӕ цӕмӕн баззад, уый. Ныр преми лӕвӕрд куы рцыд, уӕд уый фӕстӕ фабрикантмӕ Фатимӕйы группӕйӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдис паддзахадон преми. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нобелы премийы хуызӕн кадджын нӕу, фӕлӕ уӕддӕр Фир Фатимӕйы номыл ам нӕ горӕты ницы ном, ном, номарӕн ис. Ӕмӕ йын исты конд куы рцӕуид кӕнӕ цырд кӕнӕ номарӕн фӕйнӕг, уӕд тынг раст уаид. Уый тыххӕй мӕ кӕд ӕмӕ мах нӕ бӕстӕйы дӕр ӕмӕ нӕ республикӕйы дӕр фӕнды ӕмӕ уа технологон хӕдбардзинад, нӕ? Ома нӕхӕдӕг нӕхи технологитӕй размӕ цӕуынхъом уӕм, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы фӕсивӕды уыцы зонд амонын. Никъалайӕн мӕнӕ кӕм куыста, дӕлӕ Маркусы уынджы дыууын цыппӕрӕм хӕдзары. Уый историон бӕстыхай у, ӕмӕ йыл сӕвӕрӕм, бакӕнӕм номарӕн фӕйнӕг. Уӕдӕй ницы, ницы рацыдис. Мӕ тынг хорз уаид, ӕмӕ фидӕнмӕ уыцы хъуыддаг куы рцӕуид, ӕмӕ уыцы бӕстыхай кӕддӕр уыди чызджыты гимнази. Ечи гъуддӕгутӕ цӕмӕй хӕдзӕрттӕбӕл, гъӕунгтӕбӕл цы нӕмттӕ син хӕссунцӕ, ечи гъуддӕгутӕ Сиукъати Николай дӕр нӕбал гъӕуй, Бутати Тамари дӕр нӕ гъӕуй. Етӕ мах гъӕунцӕ, цӕмӕй исони бон хуӕздӕр уа. Ӕма номӕвӕрӕг рӕнгъитӕ фӕууӕнтӕ. Дӕ салам, Вера Анатолий. Бузныг. Нӕ фӕндтӕ ӕмӕ нӕ хъуыдытӕ Хуыцаумӕ фехъуысӕд. Фиццаг хатт телеуинади бавдистонцӕ Comedy Club. Рӕстӕг цӕуй, адӕм ба нур дӕр кӕсунцӕ ӕма ходунцӕ аци проектбӕл. Аргъ не рцӕуй уӕхӕн цийни гъуддаг Уӕрӕсей футбол уарзгутӕбӕл. УЕФА-й чемпионати тӕккӕ хъаурӕгиндӕр адтӕй ЦСКА. Ирон фӕччи ес сӕ тренер Газати Валерий. Берӕ ӕнзтӕ рацудӕй, берӕ гъуддӕгутӕ феронх ӕнцӕ, фал англисаг принц Чарльз уӕддӕр ӕ цард баеумӕ кодта Камилла Паркер Болзи хӕццӕ. Ӕцӕг уарзт алчидӕр рамолуй. Рӕсугъд кизгуттӕ берӕ ес, фал си алкӕмӕн нӕ бантӕсуй дуйней номдзуд модели сон. Ирина Шехлисламова ачи ном махӕн нечи зӕгъуй, уомӕн ӕма ӕгасӕйдӕр ӕй зонунцӕ куд Ирина Шейк. Ачи анз райдӕдта модели къӕпхӕнти сӕрмӕ хезун. Испаний цудӕнцӕ еристӕ, тхэквондой чемпионат. Тӕккӕ хъаурӕгинти хсӕн лӕудтӕй Акъоти Алан. Спортсмен рамулдта устур турнирти. Цӕй фӕрчи рамолӕдӕ, чи рӕстӕг адтӕй уӕд, уобӕл радзордзинан. Студий Акъоти Алан ӕхуӕдӕг. Дзӕбӕх уо, Алан. Дзӕбӕх уо, Оксана. Гъенур Иристони цӕргӕй бичеу ку цӕуа, зӕгъӕм, хуӕцгутӕмӕ, футболмӕ, уӕд алкедӕр балдӕрдзӕнӕй ӕма уотӕ дессагӕй нӕ фӕккӕсдзӕнӕй. Фал тхэквондомӕ ку рацӕуай, удта фарста рацӕуй. Кӕцӕй фӕззиндтӕй уӕхӕн гъуди, цӕмӕй уордӕмӕ бацӕуон, еци гъуддаг кӕнон? Тхэквондо уже Раги Иристонмӕ бахаудтӕй еци вид спорта ӕма берӕ биццеути ма кизгути тренировкӕтӕ кӕнунцӕ. Ма цидӕртӕ, ӕвӕдзи, ес тхэквондой уӕхӕн, чи нӕ уадзуй идарддӕр футболмӕ, гъӕбесӕй хӕцунмӕ. Ма нӕ уадзуй, ма уарзунцӕ еци вид спорта нӕ сувӕллӕнттӕ. Мӕскуд гъуди кӕнун алли куд ӕй зӕгъон, восточный единоборстве ес философский момент ма ӕрмӕст къахӕй къохӕй цӕвунмӕ цидӕртӕ ес уӕхӕн, ци кӕми гъӕуй цӕвунмӕ, кӕми гъӕуй дзорун, кӕми гъӕуй сабур лӕуун, кӕми ести бакосун гъӕуй. Ма дӕу царди ба куд фӕззиндтӕй тхэквондо? Ӕз ба хъӕбӕр уарзтон Брюс Ли, Джеки Чаны имӕ кинотӕ кӕсунмӕ. Ма еци кинотӕй райдтон мӕхӕдӕг тренировкӕтӕ кӕнунмӕ. Ма стӕй уже ардӕм Уруссийӕй схъомыл дӕн, мӕнӕ ардӕм цыдыстӕм. Ма фиццаг хатт федтон рекламӕ, кӕми тренертӕ кӕд адтӕнцӕ, уый фӕстӕдӕр базудтон ма къахӕй груша кудӕй цӕвгӕ кодтонцӕ, мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Ма именно къӕхтӕй цӕвун мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй. Ӕма айдагъ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццудӕй, фал ма хуарз зин уадӕй. Уомӕн ӕма чи устур гъуддӕгутӕ рамулдтай, чи райдайӕм мӕнӕ Уӕрӕсей чемпионаттӕ, чи Европӕ, чи дуйней чемпионати устур бунӕттӕ ахӕстай. Ма уони фӕсте лӕууй хъӕбӕр устур куст. Ма ечи надбӕл дӕ фарсмӕ ка адтӕй? Фиццаг хатт ӕрбацудтӕн мӕ тренировкӕтӕ 94 анзи. Цуппӕрдӕс анзи был цудӕй. Ма бахаудтӕн уӕхӕн коллективмӕ, кӕми хестӕрӕй кӕстӕрмӕ ма кӕстӕрӕй хестӕрмӕ кӕрӕдзебӕл дзӕбӕх хуӕцгӕ кодтам. Ма идарддӕр сборныймӕ бахаудтӕн. Ма сборный, куд зӕгъон, жесткий круг адтӕй. Ма кӕнӕ кенӕ бон адтӕй еци коллективи цӕрун, ма еулдӕр рандӕнцӕ. Ма мах кӕрӕдзебӕл хӕсгӕ кудтӕмӕй пробиться скодтам уоламӕ неке зонуй, ма ӕрмӕст мӕ напарниктӕ, мӕ ахургӕнӕг, мӕ тренер – Мӕ хӕстӕг адӕм. Мӕнӕн чи тхэквондо, чи дзюдо, чи каратэ еу дамгъатӕй финстӕнцӕ. Ӕппундӕр сӕ медӕгӕ цӕмӕй дех кӕнунцӕ, уой не инун. Ма мӕн хузӕнттӕ ма се ӕнӕмӕнгӕ уодзӕнӕй. Ма Алан фӕннин ӕнхус кӕнӕ сӕ хецӕндзийнадӕ цӕй медӕгӕй? Ма цубур дзурдти куд дин зӕгъон, тхэквондой ба къӕхти боксӕй. Ма сӕ тренировки дӕр ес сӕхе философия, восточный философия ма. Кӕцӕй рацудӕй еци вид спорт ӕма кудӕй сӕхе дарун гъӕуй обществи медӕг. Алчидӕр си. Ду хъӕбӕр устур къӕпхӕн ниввардтай дӕхецӕн ӕма ечи къӕпхӕнмӕ ӕрбацудтӕ дуйней чемпионат. Мӕнӕ Мадрити ку цудӕй, мӕнӕ ачи анз дзорун дууӕ мине фӕндзӕймаг анзбӕл ӕма хеуоми дуккаг бунат ниййахӕстай, хъӕбӕр хъаурӕгин тхэквондисттӕ рамулдтай ӕма уӕд чи дин фӕййанхус кодта рамолун? Нӕхе хӕнхтӕ. Хӕнхтӕ. Ачи чемпионати рази мах кодтам тренировкитӕ Куртаты коми. Ма уоми уӕхӕн бунӕттӕ, цума алли ханхмӕ кӕсгӕй дӕ кросстӕ, дӕ тренировкӕ ку кӕнай, уӕд хонхи хузӕн дӕхӕдӕг дӕ фӕууис. Ма цӕйбӕрцӕ уоми фӕттренировкӕ кодтам, нӕ коллектив дӕр, нӕ тренерский состав дӕр, нӕ хӕстӕгутӕ нӕ рази ка лӕудтонцӕ. Фӕстӕмӕ рацӕун нӕ бон адтӕй. Ӕма ечи рӕстӕг ӕма ноджы рӕстӕгбӕл ку дзорӕм, уӕд спортсментӕ, ӕвӕдзи, фӕйнӕхузи гъуддаги медӕгӕ нцӕ. Уой туххӕн ӕма уӕд айдагъдӕр мӕнӕ спортсмен рацӕуидӕ спортсмени нихмӕ. Нур ба уойбӕрцӕ спортсмен спортсмени нихмӕ нӕ рацӕуй, цӕйбӕрцӕ еу паддзахади политикӕ иннӕ паддзахади политикӕ ба рацӕуй. Ма гьенур Уӕрӕсей спортсментӕ сӕ нихмӕ хъӕбӕр берӕ къулумпи гъуддӕгутӕ кӕнунцӕ. Ма мӕнӕ сумах рӕстӕги ба уӕхӕн къулумпи гъуддӕгутӕ ести райдӕдтонцӕ ӕви чи фарстатӕ уӕмӕ адтӕй? Мах рӕстӕги ӕрмӕст еу къулумпи адтӕй, мах неке уарзтонцӕ. Ма е нуртӕккӕ нӕ паддзахад дӕр нӕ уарзунцӕ ӕппундӕр, ма еци къулумпитӕ еу туххӕй рацудӕнцӕ. Ма е нуртӕккӕ мах спортсментӕн нӕййес гӕнӕн мӕнӕ дунемӕ рацӕун, европейский чемпионатмӕ рацӕун, уӕхӕн гӕнӕн нӕййес. Ма нӕхе ведущий передовой фиццаг спортсментӕ ка нцӕ, агорунцӕ ӕндӕр фӕндӕгтӕ, кудӕй рацӕун мӕнӕ се ппӕти уӕллаг бунӕттӕм, се ппӕти уӕллаг турниртӕм. Ма ка кудӕй агоруй, ма кӕмӕн ци бон ӕй, уотӕ агорунцӕ кӕнунцӕ. Ма е ба лӕгъуз рӕстӕг е нуртӕккӕ. Хуцауӕн табу, тагъд рӕстӕги еци къумптӕ ку рандӕ кӕнунцӕ, ку исӕфгӕ ракӕнунцӕ, Хуцау раттӕд, цӕмӕй ӕргомӕй нӕ нӕ паддзахад равдесӕн ӕргомӕй. Олимпиадӕмӕ ка цӕуй, иннӕ чемпионаттӕмӕ ка цӕунцӕ, ома нӕхе Уӕрӕсей спортсментӕ. Ес уӕхӕнттӕ ма ка зӕгъунцӕ, ома раст нӕ кӕнунцӕ, етӕ нӕ паддзахади туххӕй лӕгъуз дзорунцӕ, сумах ба уони хӕццӕ етӕ куд зӕгъунцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕ уӕ мӕнӕ чемпионаттӕ ка нцӕ, ӕндӕртӕ уордӕмӕ цотӕ, ма е раст гъуддаг нӕй. Иннетӕ зӕгъунцӕ, спортсменӕн ӕ цард даргъ нӕй, спортивон цард. Ӕма ачи анзӕй ку нӕ бавдеса, уӕд ка зонуй ма иннӕ анз ба иннӕ цикле ечи форми нӕ уодзӕнӕй. Ма дӕумӕ ба куд кӕсуй, ами ка растдӕр ӕй? Мӕнӕ спортсмени фӕрци ӕз дӕр спортсмени дӕр нимайун. Хъӕбӕр лӕдӕрун, ма политикон позици дӕр дзӕбӕх лӕдӕрун. Ӕз некӕмӕн указ нӕ дӕн, кумӕ цо, кумӕ рацо, ци скӕнай, аци фарси рацо Белоруссий, Азербайджанӕй кӕцӕйдӕр, кӕци паддзахӕй рацо, ма е дӕр спортсменӕн дӕр еци гъуддаг дӕр зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. Алли мӕнӕ хъаругин спортсмен ка ӕй, ӕрмӕст сӕхе паддзахадӕн хъуамӕ рацӕуӕд. Алли устур спортсмени ӕ зӕрдӕй уӕхӕн гъудитӕ ес. Фалӕ аци рӕстӕгти ци практикӕ рауадӕй, Неке зонуй, кумӕ ӕрбацӕуӕн еци практики хӕццӕ. Цӕмӕй уӕхӕн Спортсментӕ гъомул кӕна, уобӕл архайун гъӕуй минкъиййардӕмӕ, цалдӕмӕ ӕригонӕй. Ма ечи куст айдагъ тхиквӕндобӕл дзорун, фал иннӕ спорттӕ дӕр ку райсӕм, уӕд кудтӕмӕ кӕсуй, кӕци куст гъуама цӕуа, ечи куст райдайӕнӕй кӕронмӕ хуарз цӕуй, цӕмӕй сувӕллони кӕци цӕуй спортивон скъоламӕ, ейӕ идарддӕр устур спортсмен исуа. Аци рӕстӕги алли сувӕллон практически алли спортшкола ес алли условитӕ, цӕмӕй устур спортсмен ма рауайа. Ка сахур кӕнуй, етӕ ба хъаурӕгин специалисттӕ си ес? Ес дзӕбӕх специалисттӕ, кадӕр адтӕй устур чемпион, кадӕр нӕма систа уӕхӕн бунӕттӕ. Фалӕ ӕхе сувӕллӕнттӕй ӕвдесуй сӕхе, кудӕй сӕхе нифс, цӕмӕй ӕхе сувӕллӕнттӕ сесой уӕхӕн бунӕттӕ ӕхӕдӕг нӕ райста. Аци рӕстӕги уӕхӕн рӕстӕг ӕрцудӕй, цума адӕймаг нӕ зонуй, кумӕ бацӕуон мӕнӕ косунмӕ. Мӕнӕ бывший спортсментӕ ка адтӕнцӕ, ма ӕрцудӕнцӕ фӕстӕмӕ спортмӕ, ма тренерский кустмӕ райдтонцӕ косунмӕ. Фалӕ уӕхӕн квалификацийӕ нӕма исистонцӕ сӕхе тренировки медӕг дӕр. Ма ӕхӕдӕг Ка нӕ исиста, уӕхӕн уӕллаг бунӕттӕ, уӕхӕн устур куст сӕхецӕн нӕма скодтонцӕ, нӕ зонунцӕ еци минкъий моменттӕ. Фалӕ еци моменттӕй сӕ аразунцӕ устур спортсментӕ. Кӕмӕн нӕййес мелочтӕ, нӕййес уӕхӕн гъуддаг. Ма уӕхӕн специалисттӕн ӕз ба лично посоветовать, куд ӕй зонун, ма цӕмӕй ахур кӕнунцӕ. Хуӕздӕр специалисттӕй, хуӕздӕр тренертӕй, тренингмӕ дӕр, ахур кӕнунмӕ дӕр сӕ бон ӕй рацӕун. Сӕ раздӕр берӕ устур тренертӕ ес. Ма хеуомӕй дӕр сӕ бон ӕй сахур кӕнун. Хъару спортсменӕн ци дӕттуй, хеуомӕй. Ӕнӕмӕнгӕ Алан хъӕбӕр уой туххӕй нур дӕу медальтӕ дӕр, алли спортсмени медальтӕ дӕр айдагъ спортсменӕн ӕхе уоннӕй, фал ка ахур кодта, кӕци скъолай адтӕй, еуни медаль дӕр ӕй еумӕйаг гъуддагӕй. Ма мӕнӕ куд загътай, уотӕ тренертӕн миййаг сӕхе бон кӕци майдантӕ не райсон. Ечи майдантӕн ба ачи бон исон уа сӕ фӕсте ка лӕууй, етӕ райсӕнтӕ. Дӕ салам бералан. Арфӕгонд. Сумах кастайтӕ дууӕ мине фӕндзӕймаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй зайетӕ.